wabarakatuh. Ya, kami dari kelompok Heman Manual Tech yang beranggotakan satu di bawah saya Muhammad Lukman. Ya, jadi akan mengecek sistem tune up injeksi. Ya. Yuk. Ya, langkah pertama yaitu pengecekan baterai, tegangan baterai atau aki. Kita buka. Ya, tegangan di 12,71 volt. Kita tutup. Di safety. Langkah selanjutnya kita pengecekan oli. Bentar. Ya, olinya masih aman ya. Tapi ini olinya udah lama, harus diganti. Kita masukkan. Mantan tekan kalor. Istirahat ya. Langkah selanjutnya kita ke filter. Bentar. Ya, kita di sini ya, filter olinya, filter oli, udara masih aman ya, udah bersih, masih bersih. Kita tutup lagi. Yuk. Ya, langkah selanjutnya kita pengecekan di sistem pendingin. Ya, pertama-tama kita cek air radiator atau di reservoir. Ya, itu airnya sedikit banget ya. Harusnya di titik tengah. Nah. Selanjutnya kita pengecekan mesin. Kita on-kan kontak. Ya, lampu cek engine menyala terus. Berarti ada kesalahan yang harus diatasi. Sekian. Langkah selanjutnya kita pengecekan sikring EV pada sikring 15 ampere. Kita ikut. Fokusnya. Ya, ini masih aman ya. Tidak ada yang putus, masih aman. Kita masukkan lagi ya. Tutup kembali, tutup. Ya, langkah selanjutnya kita mencari masalah di mesin. Kita cari masalahnya. Ya, penyebab lampu cek engine menyala terus harus dicari masalahnya. Kita cari. Kita sensor, dicek satu persatu. Oh, ini Mas. Oh, ternyata ini sensor IAT atau harus dipasang yang kencang. Ya udah, kita Kembali ke pengecekan. Jadi kita on-kan dulu, lalu di starter. Nah, udah lampunya udah mati. Gitu. Oke, masalahnya ternyata ada di Sensor IAT. ternyata tidak kencang atau Ya, sekian. Ya, sekian dari kelompok kami. ada kesalahan. Oke banget masalahnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.